Так, хәҙер тағын берҙе уйнап алайыҡ әле. Миңә ете егет кәрәк һәм ете ҡыҙ. Кем итегеҙ? Оялмағыҙ, ҡурҡмағыҙ. Ҡыйын конкурс түгел, ҡыҙыҡлы конкурс. Булды, төгәллән. Афарин. Беҙҙең музыка әҙерме? Әҙер, әҙер. Ҡыҙҙар аңлағандыр инде. Әйҙәгеҙ, кемдең кем тыуған көндәре? Рәхим итегеҙ. Кем була? Зилия. Зилия. Тыуған көнөң ҡасан? Апрель. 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 Ә бөгөн берәүҙең тыуған көнө бармы? Алһыу, 10 апрель. 10 апрель. Исә 17 апрель. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, кемдең нисә тыуған көнө булды? Булды, йә була, йә бөгөн. Рәхим итегеҙ. Исемегеҙ кем? Гөлфиә. Гөлфиә. Ҡасан тыуған көнөгөҙ? 10 апрель. 10 апрель. Апрелдәр йыйынды. Беҙҙең овендар, ҡуҙылар. Тағын кемдәрҙең тыуған көнө? Исемең кем? Ришат. Ришат. Ҡасан тыуған көнөң? 10 апрель. 29 апрель. Гөлфинә 20-се. Һинеке ҡасан? 3 апрель. Исемең? Розалина. Аһа. Сәләм. Исемең? Нәҗия. Ҡасан тыуған көнөгөң булды? 14 апрель. 14 апрель. Бармы тағын тыуған көндәр? Мына минеке лә 15 июнь, Алла бирһә. Исемегеҙ кем? Лариса. Лариса. Исемең? Ҡасан тыуған көнөң булды? Әлбиттә. Һинең? Мин Хариса менән минең тыуған көнөм булды. О, таштар, тыуған көнөң менән һине. Булдымы? Өйләндегеҙме? Хөрмәтле тыуған көндәрен билдәләгәндәр, билдәләүселәр һәм кемдең бөгөн тыуған көнө, һеҙҙе ошо тыуған көнөгөҙ менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, уҡыуығыҙҙа, эштәрегеҙҙә уңыштар, бәхет, шатлыҡ һәм мына ошо матур яҙ һеҙгә мөхәббәт алып килһен барығыҙға ла. Матур мөхәббәт иң мөһиме һеҙгә теләйбеҙ, әлбиттә. Эйе. Тыуған көндәр йыл да ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне бәхет, һаулыҡ һәм таҙалыҡ менән килеп торһон алда көткәне. Әйҙәгеҙ, мин бүләктәр әҙерләгәнсә, беҙҙең именинниктарҙы бейетеп алайыҡ. Азамат, әйҙә бер бейеп ҡуйып ебәр. Әйҙә, рәхим итегеҙ, бер түңәрәктә бейеп алығыҙ. Әйҙәгеҙ. Менән һеҙҙе тағын бер мәртәбә ҡотлайбыҙ. Һәм бәләкәй бүләк бүләк итәбеҙ. Эйе, рәхим итегеҙ. Гел дә шулай бейеп, йырлап, күңел асып йәшәгеҙ. Йәш саҡта балҡып тороғоҙ һәр ваҡыт. Так, булды. Хөрмәтле йәштәр, СМС конкурс дауам итә. Әйҙәгеҙ, әүҙемерәк СМС тауып. Өфө егеттәре бейей. Рәхим итегеҙ. бейене? Матур бейҙе. Юҡ, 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 Бөрйәндең ҡыҙҙарына. Улай булмай, беҙ һинең менән бер нәмәгә лә улай булһа ла килмәйәсәкбеҙ. Әйҙә, уның өсөн беҙ халыҡтан һорайбыҙ. Һеҙҙең уйлауығыҙса, кем иң матур бейене? Әйҙә, ҡысҡырайыҡ. Ете ҡыҙ. Бөрйән егеттәре. Аңлашылмай. Улай бармай, бер, бер ҙә еңеүсене беҙ улай белмәйәсәкбеҙ. Тағын бер. Бөрйән егеттәре. Әлбиттә, еңеүселәр ете ҡыҙҙар. Ете ҡыҙҙар, рәхим итегеҙ. Ете Илшат Махсутов. Илшат Махсутов. Мухаммад Файзуллин. Мөхәммәт Файзуллин. Разиф. Рәзиф Мәмбәтов. Рәис Зарипов. Рәис Зарипов. Рушан Файзуллин. Рушан Файзуллин. Марсель Халитов. Марсель Халитов. Был исемдәрҙе иҫегеҙҙә тотоғоҙ, бәлки киләһе киләсәктә Гөлдәр. Гөлдәр, Гөлнур. Гөлнур, Гүзәл. Гүзәл, Лилиә. Лилиә, Дениза. Дениза, Розалина. Андай матур исемдәр. Һеҙгә лә минән бер бүләк бар. Шундай матур ғына бүләктәр. Халик. Өрегеҙҙе бушатығыҙ, өрегеҙҙе бушатығыҙ. Бөйөк яҙым. Алҡыштар. Алҡыштар.